Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i japa pe kam ringan. I bas wari Minggu enda, sada kesangapen i bas kegeluhenta, adi banci denga kita mpesikap kerina kegeluhenta guna iisi salu kebenaren Kata Dibata. I bas ketedehen ateta, mari sipeteruk banta, sicidahken ketedehen ateta guna banci iisi Dibata kerina kegeluhenta, erpalasken renungen i bas wari Minggu enda. Jadi mari radu ras sipindo gegeh man Tuhan, i bas pertotonta ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas penemanindu geluh kami. Ajari kami nuriken bage pe ngertiken katandu. Sampati kami, gelah banci kami ngangkai ras nehken sura-surandu alu payo. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitap Heber pasal 11, ibenaken ayat 11 seh ku bas ayat 16 iogeken kami man banta kerina. Erkiniteken man Dibata. Erkiteken tek Sara man Dibata, maka banci mupus aminna pe ia enggo metua. Tek ia maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenna. Aminna pe paksa e nai Abraham tempa-tempa enggo mate, tapi i bas si sekalak enda nari reh kesusuren si nterem bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai. Kerina kalak enda mate i bas kiniteken. Kai si ipadanken Dibata la ialokenna, tapi i dauh-dauh nari enggo idahna si e, e maka meriah iakapna. Terang-terangen iakuina maka ia kalak perlajang dingen kesilang i doni enda. Kalak si ngakui si e terang icidahkenna maka ia ndarami negeri si jadi negerina jine. Lanai atena tedeh nandangi negerina si mbarenda si enggo itadingkenna. Adi tedeh kin atena banci denga nge min ndai ia mulihken ku je. Tapi tedehen atena negeri si terulin, e me negeri si i Surga. E me sebapna maka la mela Dibata jadi Dibata kalak ndai, sebab enggo isikapkenNa sada kuta man kalak enda kerina. Cibarendam Kata Dibata si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Janah si menjadi tema emkapen tek man padan Dibata. Syalom man bandu kam kerina perpulungen ni Tuhan. I bas wari Minggu enda, sada hal ningetken kita emkapen uga kita menghargai, menepati sebuah janji. I bas kegeluhenta sebagai manusia, apakah kita tergolong kalak si la ngergaken janji? Ntah kita petsa erjanji, tapi sada pe la sidalankan, bahkan la sikunduli kai si ijanjiken kita? Kekelengen ni Tuhan, realna sebagai manusia, pasti kita memiliki kekurangan-kekurangan, bahkan ketidakmampuan di dalam menepati janji si enggo pernah sibelasken. Bahkan kita pe pernah labo tek nandangi janji si ibelasken temanta manusia ras si debanna. Tentuna, memaknai pengalamen si bagenda rupana, enda nuduhkensa keterbatasan kita dan ketidakberdayaan kita lako banci tetap erdalin rikutken kai si menjadi ikrar ataupun janji komitmen yang kita miliki tanpa ada pertolongan Tuhan si menyertai kita. Adi la lit enda campur tan Dibata si menjadi gelementa lako banci nehken padan bahkan perjanjinta nggeluh sebagai manusia, terkadang la siakap merga padanta e ntah pe janjita e i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi kita bersyukur kepada Tuhan, i bas kita ndalani kerina kegeluhenta i bas doni enda, subuk arah pengerananta, pemikirenta, bahkan sikap kehidupan kita, kita selalu diingatkan dan ditegur bagaimana Tuhan hadir mengingatkan kita, gelah kita banci erdalan arah kai si enggo enda ituntun bahkan iajari Dibata kita. E maka tole kita erlajar, Iingatkan kita kembali erpalasken kebenaren Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda. Sada hal lebe erpalasken natsta enda. I jenda ngerana kerna dasar kiniteken man Dibata. Adi ikataken sebagai dasar iman ataupun kinitekenta man Dibata, berarti i je ibutuhken sada pengharapan, dibutuhkan kesetiaan, dibutuhkan sebuah komitmen arah kesetiaan dan pengharapan yang kita miliki terhadap janji ntah pe padan Dibata man banta. Jadi kita percaya walaupun kita belum melihat, dan kita percaya kita tetap setia untuk menerima janji Tuhan atas kehidupan kita. I bas kita ndalani kerina kegeluhenta, proses demi proses harus kita memiliki kesetiaan untuk menerima janji Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi i bas kita ngaloken padan Dibata e, sada hal si iperluken i je, tek, percaya. Endam ia sebagai dasar kiniteken si harus kita miliki sebagai kalak si ngikutken ntah pe ngaloken janji Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi erpalasken perikop kita enda, i jenda kita ngerana ntah pe ibereken pemahaman bagaimana beberapa orang yang menjadi saksi-saksi iman, i bas ia erkiniteken man Dibata, kinitekenna enda me si menjadi penuntun kehidupannya. Adi ikataken penuntun, endam si man ikuten. Adi si nuntun kita e la payo, berarti kita pe banci papak ibabaina. Tapi ijadikenna i jenda kiniteken man Dibata e sebagai penuntun i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka ijadikenna e sebagai penuntun, seh maka ia arah perbahanenna ras kerina sikap kegeluhen si icidahkenna, ia patuh man si nuntun ia e. Ras ia patuh man padan Dibata si menjadi penuntun kehidupannya. E maka ulih kepatuhen i lebe-lebe Dibata pasti lit ulihna. Ulih kiniteken si totalitas man Dibata, pasti kita akan beroleh hasil daripada iman, pengharapen, ras pe kepatuhenta nandangi Dibata e. Endam si icidahken erpalasken perikopta enda. Jadi uga enda salah sada saksi kegeluhen kalak si erkiniteken, e me Abraham, rikut ras ndeharana Sara. Uga ia mengimani tentang janji Tuhan atas kehidupan mereka, bahwa ketika mereka dibawa keluar dari negerinya sendiri untuk memasuki negeri si langa tekna uga kecibalna, dia berjalan dengan kepatuhan ras kiniteken nandangi Dibata. Ia ngaloken perintah Dibata e man bana. Arah perintah enda teridah ketergantungannya hidup kepada Sang Pemilik kehidupan ras pe si nuruh ia lawes e, totalitas icidahkenna. Amin pe untuk menunjukkan sikap kepatuhen enda bukan segampang mengucapkannya, tapi dia mau hidup dalam proses hidup sebagai orang yang patuh terhadap perintah Tuhan. Endam si icidahken Abraham bage pe Sara ndeharana. Bage ka pe kerna janji Tuhan bahwa arah ia me bangsa enda ndatken kesusuren si nterem, belilganna enda bagi bintang i langit ras kersik i tepi lawit, la terbeligai. Berarti janji Tuhan untuk memberkati keluarga ini dan berguna bagi seluruh bangsa enda teridah menyertai kehidupan Abraham. Jadi teridah jenda kekelengen ni Tuhan, janji ntah pe padan Dibata e ipesehna sue ras waktu bage pe cara Dibata nehkensa man kalak si enggo ngaloken padan Dibata e. Jadi i jenda situhuna, ketika janji Tuhan itu Dia berikan kepada Abraham, mungkin dia merasa ini sebagai satu hal yang tidak mungkin. Mungkin dia anggap ini satu hal yang mungkin Idalanina tapi tidak diimani dengan percaya dan yakin apa janji itu. Tapi tandana ia kalak si erkiniteken, dia mau masuk dalam proses itu dan dituntun kehidupannya sesuai dengan perintah dan janji Tuhan. Artina kataken kami i jenda, jadi kalak si erkiniteken e pe labo perubahan e drastis seperti membalikkan telapak tangan. Abraham juga melalui proses untuk menunjukkan sikap percaya atas imannya kepada Tuhan. Jadi teridah i jenda Abraham i bas kepatuhenna, fokus ia bukan hanya kepada janji Tuhan ketika dia ada di dunia. Tapi janji Tuhan e, berkat Tuhan e, dia aminkan di dalam kehidupannya, subuk ia i bas doni enda, bage pe ia kenca nadingken doni enda. E maka cara Abraham patuh man Dibata, dia fokus kepada negeri si terulin, e me negeri surga, e me kehidupan kekal yang Tuhan janjikan bagi dia. Jadi i jenda perlu kal kita diingatkan kembali. Penyertaan janji Tuhan atas kehidupan kita bukan hanya janji itu kita terima ketika kita ada di dunia. Tapi seperti Abraham, dia imani itu dan dia fokus bukan janji yang dia terima di dunia ini, tapi janji yang akan dia terima i bas negeri si terulin, e me negeri surga. Hidup yang kekal. Jadi arah kata enda me piga-piga pointer si banci enda, si banci sirenungken ras sidalanken i bas kegeluhenta, i bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda. Jadi si jadi penungkunen man banta, kai nge harus silakoken gelah tetap tek kita nandangi padan Dibata? Enda me si perlu sijawab erpalasken renungenta enda. Si harus silakoken kita emkapen, yang pertama emkapen sebagai orang percaya menerima janji ntah pe padan Dibata e bukan pasrah dan tidak ada tindakan apa-apa. Coba sibandingken rikutken ogenta minggu enda i bas kitab Ester 4 ayat 4 seh 15. Lit tindaken Mordekai, emkapen uga ia ndahi Ester ras si debanna. Tindakan itu akan dia wujudkan dengan usaha yang dia lakukan. Amin pe usaha e bukan mutlak di dalam usahanya sendiri, tapi ada cara Tuhan. Hadir lako banci, nehi sura-sura si mehuli arah usaha si ilakokenna. Berarti si harus si pertama silakoken lit tindakenta. Gelah banci kita tetap percaya nandangi janji Tuhan. Yang kedua, harus kepeken kita percaya maka i bas Dibata tidak ada yang mustahil bagi kata Invocatio Matius 17 ayat 20. Ula sisibari cara Tuhan bekerja dengan logika kita. Mana mungkin nina Abraham, mana mungkin nina Sara mungkin. Tapi ternyata arah perikopta enda dibuka kembali pemahaman dan pengharapenta yang benar di hadapan Tuhan, bahwa bersama Tuhan tidak ada yang mustahil. Segala sesuatu yang tidak mungkin bagi manusia bersama Tuhan bisa menjadi mungkin. Em dalinta tekun setia i bas iman percaya kita kepada janji Tuhan kepada kita semua. Bage pe si peteluken, kita si tuhuna nggeluh i bas doni enda, fokus kita bukan hanya kehidupan dunia, tapi fokus kita ku bas rancangan Tuhan. I bas minggu enda, Minggu Moria, rikut menyangkut ras hari ulang tahun Moria yang ke-64. Uga Moria tetap fokus kepada rancangan Tuhan atas kehidupan mereka. Ketika mereka bisa melayani Tuhan dengan baik, dengan waktu mereka, dengan pikiran mereka, bahkan hidup mereka, dia berikan untuk memuliakan nama Tuhan. Dan mereka percaya rancangan Tuhan itu hadir bagi pelayanan mereka. Sebagai kategorial Moria i bas GBKP enda, ernanam, terteki, teridah fungsi Moria e semakin baik, semakin luar biasa dalam rancangan Tuhan si enggo ialokenna, bahkan iimanina i bas ia ndahiken dahin-dahin pelayanan khususna i bas kategorial Moria. Selamat HUT Moria yang ke-64, kiranya Moria GBKP semakin jadi Moria si erkiniteken, si erpengarapen, ras tetap hidup dalam proses rancangan Tuhan i bas ia ndalani kerina kegeluhenna. Selamat merenungken Kata Dibata si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Mari semakin tek kita nandangi padan Dibata i bas kerina kegeluhenta. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sampatindu kami lebih dalam lagi mengerti akan rancangan Tuhan i bas geluh kami. Bage pe i bas kami memaknai panggilenndu i bas geluh kami kerina, ras uga kami sebagai anak-anak Tuhan si tetap memiliki iman, percaya, dan pengharapan i bas Kam saja ngenca. Enda me pengarapen dingen pertoton si iendesken kami man bandu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.